envidia susurra, la traición arma el lazo, pero la oración de un justo mueve el espacio. En la corte del imperio, un hombre de favor, Daniel fiel y recto, exhalaba lubor 3 veces al día, de rodillas en el suelo, el rostro hacia Jerusalén. En el más puro anhelo, pero la gloria del hombre siempre encuentra la espina. Envidiosos tramaron para detener su rutina, crearon un decreto con maldad y artimaña, prohibieron la oración que solo al rey se acompaña. El corazón latió, la fe no vaciló entre el miedo y la elección. El cielo se reveló, es mejor obedecer a Dios. La voz le decía, aunque el precio fuese la más oscura vía. A la puerta del calabozo, la condena desciende. En el foso de los leones, la carne perece. Pero Él, el Dios que el mundo entero creó, boca amordazada en los leones dejó. En aquella noche oscura, el cielo se abrió allí, y la liberación del Señor Él la hizo sentir. El rey angustiado, la noche sin dormir, sabía que Daniel jamás iba a huir. Lanzado fue el ciervo, la piedra rodó entonces el sello de la justicia sobre la oscura prisión. Rugidos en la oscuridad, hambre y pavor, pero el siervo no temblaba en su amigo y Señor. El ángel del Eterno con escudo de luz hizo del valle de la muerte un camino de Jesús. La fe no falla, la roca está allí, la oración de medianoche va a subir. Es mejor obedecer a Dios. La voz le decía, aunque el precio fuese la más oscura vía. A la puerta del calabozo, la condena desciende. En el foso de los leones, la carne perece. Pero Él, el Dios que el mundo entero creó, boca amordazada en los leones dejó. En aquella noche oscura, el cielo se abrió allí, y la liberación del Señor Él la hizo sentir. Al amanecer el rey corrió, afligido a llamar. Daniel, siervo de Dios, pudo él guardarte. La voz salió del foso, clara y sin temor. Mi Dios envió a su ángel y silenció el pavor. Silenció el pavor, silenció el pavor. No importa el foso, el decreto o la prisión.
Si la fe está en el pecho, Dios extiende su mano. Él cierra la boca de los leones de la vida y hace de la oscuridad su más hermosa salida, su hermosa salida. Los cielos se abren y el don se revela, pero el manto de colores trae dolor y secuela. La envidia es un pozo, la traición es un precio, pero el plan de Dios no conoce tropiezo. El joven de 17, con el manto del Padre, el don de soñar que el futuro le trae, vio la promesa en la cosecha, vio la estrella inclinarse, pero los celos de sus hermanos lo hicieron caer. Fue sacado del pozo y vendido con dolor, comprado por Potifar, el Egipto y su pavor. De siervo a prisión, de esclavo a la injusticia, el mundo intentó quebrar la fuerza de su promesa. La mano que te hiere no ve la verdad, la piedra que te aprisionaba te da libertad, pues el Señor estaba allí junto al fiel en toda la oscuridad, guardando el pincel de la oscuridad, la corona. El propósito se alzó, el tiempo de espera el Señor no olvidó. En la prisión Él abrió la puerta del don, en el pozo Él hizo sonar una gloriosa canción. El sueño no murió, Él solo esperó, pues todo lo que el enemigo tramó, Él lo usó para hacer de un cautivo el Señor de la nación, salvando a su gente por su mano. El don interpretaba lo que la realeza no veía, las vacas flacas y gordas, la abundancia y la agonía, del calabozo al trono en una sola mañana. José vio la mano que lo guiaba, que nunca lo engaña, vestido de lino, el anillo en su mano, en lo de la bordellita. Él lo usó para hacer de un cautivo el Señor de la nación, salvando a su gente por su mano. El don interpretaba lo que la realeza no veía, las vacas flacas y gordas, la abundancia y la agonía, del calabozo al trono en una sola mañana. José vio la mano que lo guiaba, que nunca lo engaña, vestido de lino, el anillo en su mano, el gobernador de Egipto. El sueño no murió, Él solo esperó, pues todo lo que el enemigo tramó, Él lo usó para hacer de un cautivo el Señor de la nación, salvando a su gente por su mano. Ustedes planearon el mal, pero Dios planeó el bien. La palabra perdona,
la promesa nos sostiene. El sufrimiento fue el barco hacia un futuro de paz. La historia de José es la fe que nos rehace. Dios planeó el bien. El plato en la mesa es la prueba final, que el tiempo de Dios es perfecto, no es casual. El sueño no murió, la corona se alzó, la mano de Dios nos salvó. El trono estaba puesto, la corona en la cabeza, pero el corazón del pueblo vivía en la incerteza. Un decreto firmado, la muerte para Israel, el tiempo del silencio. Se rompía el velo, el primo Mardoqueo mandó la palabra final. No pienses que en el palacio estás a salvo del mal. Quién sabe si para un tiempo como este tú llegaste al reino y a la gloria que el Señor te prestó. El confort se hizo peso, el lujo una prisión, pues la posición vino con una dura misión. Entrar sin ser llamada, desafiar la ley del rey, era arriesgar la vida, la última y mayor ley. El coraje en la mirada, palabras en la mente. Si perezco, perezco, seré obediente. Y la orden fue al pueblo, el ayuno va a empezar. 3 días de clamor para que el cielo se dé vuelta. El ayuno de la reina movió el firmamento, rompió el decreto, cambió el juramento. Ella extendió el cetro, el favor se encendió, pues el propósito de la corona Dios se lo concedió. La horca del enemigo sirvió de venganza, la fiesta de la muerte se volvió nuestra esperanza. El Dios que exalta al humilde nos dio la liberación, y la estrella de Israel brilló en aquel momento. El banquete estaba servido, la hora llegó, la reina en la mesa, el plan se armó. El enemigo, ciego, hinchado de orgullo y pavor, no vio que su caída era la mano del Señor. Amán preparó la horca, la altura cruel, pero Dios ya escribía la historia en el papel. El sueño del rey se fue, el libro se abrió, la honra que faltaba el Eterno la cumplió. El coraje en la mirada, la palabra en la mente. Si perezco, perezco, seré obediente. Y la orden fue al pueblo, el ayuno va a parar. El anillo del rey ahora está en nuestro lugar. El ayuno de la reina movió el firmamento, rompió el decreto, cambió el juramento. Ella extendió el cetro, el favor se encendió, pues el propósito de la corona Dios se lo concedió. La horca del enemigo sirvió de venganza, la fiesta de la muerte se volvió nuestra esperanza. El Dios que exalta al humilde nos dio la liberación, y la estrella de Israel brilló en aquel momento. Brilló en aquel momento. Brilló en aquel momento. Tú fuiste
para un tiempo como este. No escondas tu fe, no temas el test. Tu corona, tu don, tu unción son armas en las manos de Dios para salvar la nación. Levántate y brilla. La estrella se llama Esther. La liberación se llama poder. La victoria vino del cielo por el ayuno y el propósito que Dios dio. El grito de la libertad aún resuena, pero la sombra de la esclavitud nos cerca y nos frena. Salimos de la opresión, de la tierra del dolor. La columna de fuego guía nuestro caminar. Pensamos que la jornada era solo de lubor, pero Faraón cambió de idea, vino con furor el sonido de los caballos, rompiendo el desierto. La nube de polvo indicaba: están cerca. Y frente a nosotros el agua, la inmensidad, atrapados entre el mar y la persecución. La murmuración subió, el miedo se esparció. Vinimos a morir donde nadie nos encontró, pero la voz de autoridad clamó a la desesperación: no teman, quédense quietos y verán al Señor. La vara se levantó, el viento sopló fuerte, Dios rasgó el camino, deshizo nuestra suerte. Un muro de agua a la derecha y a la izquierda. El fondo del Mar Rojo se convirtió en una vereda. Pies secos en el abismo, la jornada de la fe, donde la lógica no alcanza, Dios está de pie. Caminamos en el lecho, viendo la gloria allí, las olas detenidas, lo que nunca se vio. El ejército egipcio intentó seguirnos, pero la nube se hizo tinieblas, tratando de detenerlos. Nuestros hijos pasaron, nuestras familias también. La promesa de Dios se cumplió para nuestro bien. Y cuando el último siervo pisó la arena, el mar cumplió la orden, rompió la cadena. El grito de la victoria subió, la alabanza se esparció. El Dios que prometió, Él nos atravesó, y la voz de autoridad clamó a la victoria. Este es el fin de sus enemigos. Toda la historia, la vara se levantó, el viento sopló fuerte, Dios rasgó el camino, deshizo nuestra suerte. Un muro de agua a la derecha y a la izquierda. El fondo del Mar Rojo se convirtió en una vereda. Pies secos en el abismo, la jornada de la fe, donde
lógica no alcanza, Dios está de pie. El mar se cerró, el agua volvió a su lugar. El orgullo de Faraón no pudo más luchar. Caballos y carros, todos se sumergieron. La prueba que era para la muerte, los cielos la revirtieron. El Dios de Israel es quien gobierna en el otro lado ahora. La voz de María canta, celebremos la victoria, la gloria que nos levanta. El camino del mar, el lugar del milagro, es la fuerza de su brazo que jamás es amargo, jamás es amargo. El sonido de la adoración no es para el Dios de Israel. El decreto está en pie, la prueba viene del cielo. En la llanura de Dura el oro resplandeció, una imagen gigante, el miedo se construyó. La voz del heraldo resuena, una orden fatal. Cuando la música suene deben inclinarse ante el metal. Pero tres jóvenes hebreos de semblante sereno decidieron que la gloria no sería para lo terreno. Rehusaron la reverencia, rompieron la ley. El nombre del Dios vivo es mayor que el del rey. La furia es un fuego que no va a quemarnos, pues nuestra vida no podemos negociar. Nuestro Dios puede librarnos. Ellos dijeron, pero si Él no lo hace, aún así no lo haremos. 7 veces más caliente el horno rugió. El poder de Babilonia lo peor prometió. Atados en el fuego, el rey vio la caída, pero lo que vio después rompió toda la medida. No eran 3, eran 4 hombres caminando allí. El Hijo del Altísimo bajó para protegerlo. El calor de la llama quemó a quien se acercó, pero el olor a humo a los fieles no les tocó. La cuerda se deshizo, la prisión se rompió. El fuego solo tocó lo que los ató. El rey Nabucodonosor, perplejo, comenzó a gritar: no lanzamos 3 hombres. ¿Quién está allí paseando? El cuarto se parece a un hijo de los dioses. El mundo vio el milagro, la gloria y sus luces. La fe no falla, la roca está allí. La prueba que era para matar hizo que el Dios vivo surgiera. Es mejor obedecer
si la presión del imperio quiere doblegarte. Recuerda, el cuarto hombre está cerca. Él no te libra del fuego, él está en tu desierto. Ninguna brasa nos tocó, el olor se fue. El fuego nos probó, la gloria es para después. Él cierra la boca, Él calma la llama. Es el Dios que nos ama, el cuarto hombre te llama. La orden del Señor fue clara: ve a Nínive y predica. Pero el corazón del hombre busca su propia tregua. El miedo al perdón, el juicio en la mente, huir del llamado, seguir hacia adelante. Tarsis en el mapa era el destino final. Lejos de la palabra, lejos del ideal. Compré el pasaje, pagué el valor, intentando huir de la voz del Creador. Pero no hay navío ni profundidad que esconda al siervo de su majestad. El viento cambió, el cielo se cerró, la tormenta en el alma, el mar reveló. El sueño pesado en la cabina de abajo, mientras el mar clamaba por un único atajo. El precio de la fuga era la vida de quien intentaba callar la verdad que viene. Me lancé al mar en el lugar del error, me entregué al abismo aceptando el destierro. En el vientre de la oscuridad, sin luz, sin aire, la oración subió desde el fondo del mar. 3 días y 3 noches de profundo pavor, pero Dios escuchó la voz de su pecador. Pues no hay desesperación que no llame al Padre, y no hay error profundo donde la gracia no cabe. El pez obedeció, la orden él le dio. Me vomitó en la orilla, mi cuerpo renació. Con el olor a muerte, la ropa rasgada, miré hacia Nínive, la ciudad marcada. El mensaje de juicio en la calle sonó, pero un pueblo
en ceniza se humilló y lloró. El rey se vistió de saco, el decreto cambió, pues el Dios de la justicia es el Dios que perdonó la cólera en el alma por la misericordia, la lección en el desierto sobre la hierba y la historia. El precio de la fuga es el amor que no entiende que la gracia de Dios es mayor y se extiende. Lancé al mar en el lugar del error, pero Dios me sacó del abismo aceptando el destierro. En el vientre de la oscuridad, sin luz, sin aire, la oración subió desde el fondo del mar. 3 días y 3 noches de profundo pavor, pero Dios escuchó la voz de su pecador, pues no hay desesperación que no llame al Padre, y no hay error profundo donde la gracia no cabe. Donde la gracia no cabe. Escondes, ¿cuál es tu Tarsis? No huyas del llamado, no vivas en la crisis. La tormenta va a parar, la palabra es final. Dios te usa en la misión, no importa tu mal, Él te ama y te perdona. El precio de la fuga es la falta de paz, pero la gracia de Dios nos rehace el mar de Nínive, nos enseña la lección de la inmensa misericordia en su corazón. La tierra gemía bajo el peso del error. El corazón del hombre se volvió desamparo, pero un clamor subió, halló gracia y favor. Noé, un justo, escuchó la voz del Creador. Era claro, la misión inmensa, construir en el desierto la mayor fortaleza. Noé, el profeta que nunca se cayó, mientras el mundo reía, él martillaba y predicó. Sin mar a la vista, sin nube en el cielo, madera de gofer, Dios era su anhelo. 120 años de trabajo y predicación, el precio de la obediencia en medio de burla y rechazo. Ellos dijeron: es locura, es delirio, Noé. Pero él respondía: mi fuerza es mi fe. Yo no construyo al azar, no construyo en vano, yo construyo en la palabra que me extiende la mano. Y el arca se
cerró por una mano invisible. El punto final en la historia de lo terrible. La promesa se cumplió, el diluvio descendió y la única certeza es la que el Señor proveyó. Flotando en la prueba sobre montañas y valles, la madera de la fe venció todos los males, pues quien entra con Dios seguro está en el barco y vence el temporal sin tener miedo al charco. 40 días y noches de tinieblas y de agua, pero dentro del arca la paz que no se apaga. Los animales quietos, la pareja lavando, la familia guardada, el Señor cuidando. La paciencia del justo vio la tierra secarse, envió el cuervo, luego la paloma volar y la pequeña hoja verde en el pico que regresó fue la señal de vida. El tiempo se renovó. Yo no construyo al azar, yo no construyo en vano, yo construyo en la palabra que me extiende la mano. Se cerró por una mano invisible, el punto final en la historia de lo terrible. La promesa se cumplió, el diluvio descendió y la única certeza es la que el Señor proveyó. Flotando en la prueba sobre montañas y valles, la madera de la fe venció todos los males, pues quien entra con Dios seguro está en el barco y vence el temporal sin tener miedo al charco. El sacrificio subió celestial y allá en el firmamento, pintado con luz, el arco iris nació. La alianza de Jesús, la promesa de que el agua no vendrá más a juzgar. La alianza eterna que él hizo firmar. El hombre que creyó, no es la obediencia que salva, la fe, el barco de Gofé, el arca, el arco iris, la marca del amor. The main rule tú. El desafío fue lanzado. Días y días de afrenta, el pueblo atemorizado. De un lado la montaña de bronce y terror, el gigante se burlaba, lleno de pavor. Gritaba fuerte: envíen un guerrero, si él me vence seremos vuestros prisioneros. El ejército estaba mudo, paralizado, el miedo congeló el brazo del soldado. Y el joven pastor llegó simple sin saber, vio el escarnio, escuchó el ultraje, sintió el poder de creer. ¿Quién es este que afrenta a quien yo aprendí a alabar? Los ejércitos del Dios que hizo que todo se deba inclinar. Ya enfrente a la fiera, el peligro de morir no es con la fuerza del brazo, es con el poder que me hace vivir. Yo voy con la piedra y la onda en las manos, no en las armaduras, sino en su
sus provisiones. Tú vienes con espada y escudo, pero yo voy en el nombre del Dios de todo. Él me ungió, Él me dio la victoria, para mostrar que la gloria es suya y suya es la historia. Intentaron ponerme lo que no podía usar, armadura pesada que no me dejaba caminar. Yo no sigo lo que la fuerza humana me impone, yo sigo la ligereza de la fe que me consume. Tomé del río las piedras, la elección que nadie vio, la prueba humilde que la confianza me construyó. El gigante me miraba con desprecio en la mirada, pero yo miraba el cielo, mi Dios iba a la batalla. Hoy mismo Él te entregará en mi mano, para que el mundo entero sepa en toda nación que Él no salva con lanza o con la espada del fuerte, sino con la promesa Él cambia nuestra suerte. Yo voy con la piedra y la onda en las manos, no en las armaduras, sino en sus provisiones. Tú vienes con espada y escudo, pero yo voy en el nombre del Dios de todo. Él me ungió, Él me dio la victoria, para mostrar que la gloria es suya y suya es la historia. Una piedra voló en el aire, lo imposible sucedió. El gigante cayó, cambiando de una vez la historia de la batalla, la historia de un reinado. Dios usa lo improbable al muchacho apasionado. No importa tu tamaño o el terror que te afrenta, si Dios está al frente, la victoria es la cuenta. Es la piedra y la onda, es la fe y el corazón, es el Dios de Israel, dando la salvación, el Dios de Israel. La tierra prometida, a la espera de un pueblo. Pero el primer desafío exige un modo nuevo. El muro está en pie, gigante, inquebrantable, pero la estrategia es del Dios inconfundible. Jericó, ciudad fuerte, de murallas a temer, cerrada, sellada, para que nadie pueda vencer. El hombre mira a la altura y siente pavor, pero Dios habla con Josué con la voz del Señor. No usen la espada, no intenten pelear, la guerra no es de ustedes, yo voy a guerrear. Silencio será el arma, el arca irá adelante, la obediencia es el puente que une al creyente. El mundo se burló de la marcha, del paso lento y mudo, un día de vuelta sin gritos, sin todo. Pero la fe no necesita explicación, solo necesita seguir la dirección. Dios mandó dar 7 vueltas en el suelo, 6 días de silencio, de pura oración.
oración hasta que en el séptimo día, el número final, Dios dijo: toquen la trompeta y suelten la señal. El grito subió al cielo, la alabanza se escuchó y la barrera más alta en el suelo se derrumbó. Las murallas cayeron, no quedó nada en pie, pues el poder está en el grito de quien tiene fe. El pueblo marchaba, el sacerdote tocaba el sonido del shofar. Una orden anunciaba cada paso dado, la promesa se afirmaba en el pecho, la certeza de que la victoria llegaba. El enemigo no entendía lo que estaba por pasar, la obediencia extraña que los haría ganar. Pues Dios no usa la lógica, Él usa la canción para probar que la fuerza viene de su corazón. El mundo se burló de la marcha, del paso lento y mudo. 6 días de vuelta, sin gritos, sin todo. Que por la fe no necesita explicación, solo necesita seguir la dirección. Dios mandó dar 7 vueltas en el suelo, 6 días de silencio, de pura oración, hasta que en el séptimo día, el número final, Dios dijo: toquen la trompeta, suelten la señal. El grito subió al cielo, la alabanza se escuchó y la barrera más alta en el suelo se derrumbó. Las murallas cayeron, no quedó nada en pie, pues el poder está en el grito de quien tiene fe. No importa lo que te cerca, que muralla está al frente, da la vuelta en obediencia, marcha y sigue adelante. Dios te dio una orden, Él te dio un sonido. Usa tu voz, cumple su don, grita pues el Señor te dio. El muro cayó y el camino se abrió. 7 vueltas, 7 veces, un grito de poder. El Señor venció. El camino se abrió. La barca agitada en medio del mar, la noche profunda, la luz al fallar. Los discípulos luchaban contra la oscuridad, el miedo en la voz, la duda en la verdad. El mar se reveló, el viento no se calmó, cuando de repente una sombra se mostró, un fantasma en la bruma, el terror se extendió, pero la voz de mando el susto aplacó. Tengan buen ánimo, soy yo, no teman. Entonces Pedro clamó, queriendo ir más allá. Si eres tú, Señor, mándame ir a ti, caminar sobre las aguas. Yo quiero seguir. Lo imposible se inclina ante la palabra. Lo que el maestro dice, mi paso desarma. Y el primer paso, la lógica se rompió, pues donde yo me hundiría, la fe me sostuvo. Yo caminé sobre la ola, con los ojos
en el Señor, venciendo la ley de la física por tu favor. Pero miré el viento, miré hacia el mar y la duda vino para ahogarme. El miedo me tiró, yo empecé a hundirme, pero la mano de Jesús vino a levantarme. Hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Su gracia me salvó. En la mano, la fuerza del amor, la reprensión breve, la eterna alabanza. Él no dejó que el agua me tragara entero. Él me trajo de vuelta, me sacó del aguacero. Aprendí que el miedo es la niebla que ciega la mirada, haciendo la tormenta más grande que la jornada. Solo existe un lugar donde la firmeza está, es en sus ojos donde el mar no me arrastrará. Lo imposible se inclina ante la palabra. Lo que el maestro dice, mi paso desarma. Di el primer paso, la lógica se rompió, pues donde yo me hundiría, la fe me sostuvo. Yo caminé sobre la ola, en el Señor, venciendo la ley de la física por tu favor. Pero miré el viento, miré hacia el mar y la duda vino para ahogarme. El miedo me tiró, yo empecé a hundirme, pero la mano de Jesús vino a levantarme. Hombre de poca fe, ¿por qué dudaste? Su gracia me salvó. Antes de que yo cayera, no mires la crisis, no mires la marea. Mira al maestro, usa tu fe. Él está en la tormenta, Él está caminando, y su palabra es el suelo para que sigas pisando. Es Él quien te sostiene. El miedo y el viento cesaron en el mar. Dentro de la barca solo quedó adorar. Yo caminé sobre la ola, porque su mano me alcanza.